Ver clarissime, ego magna humanitatis et amicitiae tuae documenta undique accipio, ea fiducia et experientia fretus nova beneficia a te, Petre, ausus sum. Te convenire maxime cupio, plurima enim habeo dicenda. Si libet me adire, tibi meum monstrabit hospitium hic nuntius, qua hora placuerit. Si incommodius existi me, ut ego te adeam, hac vesperi post horam 9 domi tuae adero, interim de me taceas. Sum tui observantissimus Ioannes Locke. Te tamen, ut videam, 2000 non piget ire, ut te non videam, 4 ire piget. Huiusmodi aliquid olim amico suo scripsit Martialis. Liceat vero mihi tibi dicere, vir praestantissime, me non pigere deambulationis meae. Verum dolebo sane, si te insalutato exire ex urbe mihi contigerit. Nolim tamen ut mei causa domi maneas crastino die, inter plurima enim quae me detrahant negotia, nihil certi de me statura possum. Hoc solum scio, quod quantum in me est, operam dabo ut te videam. Habui etiam quod a te peterem, si domi convenissem, scilicet ut paucis verbis me doctissimo Graevio vel cuilibet alteri doctorum tuorum amicorum ultraiecti commendatum velles. Vale. Tui observantissimus Ioannes Locke. Duas a te, vir amplissime, officii et benevolentiae plenas hic accepi litteras, nec ingratus tibi videbor, spero, si ad singula, prout oportet, non fuse respondeam, temporis angustia impeditus. Hoc unum enixe rogo, ut des operam, ut de adventu comitis Pembrochiae per aliquem tuorum amicorum Hagae de Gentium certior fiam, transmisso de ea re vel ad me vel ad te nuntio. Dux copiarum Britannicarum futurus huc adventat, et si iam non adest, cotidie expectatur. Meam multum interest, ut quam fieri potest mature illius accessum cognoscam. Hoc cum dixero, satis scio te omnem curam operamque in eo locaturum, ut quam celerrime id mihi innotescat. De aliis alias, nam tabellarius discedit. Amicos meos meo nomine quam officiosissime quaeso salutes. Vale, et me, ut facis, ama. Tui observantissimus.